Hello guys, hello people, welcome back to my YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the place and the time wey for dey watch me today. As all of una fit see now, una go see Emmanuel picture there. Emmanuel picture there, dey there, wey she be say she say she get belle. So since yesterday, I don dey get different message. People don dey send am, talk about this video, how Emmanuel go get belle. So the thing come dey wonder me. I come begin dey do research. A lot of bloggers don carry this thing. I come dey do research. I come dey find. I come dey look till I come get to her page. Now when I get to her page, my people, now I come see say no, this thing now, e be like Photoshop o. And some blogger page, when I even see some people dey make bad comment, dey curse them, say, why you go say Emmanuel get belle? I don't know why una dey blame person. The way me take see this video personally, e be like say na she post this video by herself. To get, I don't know whether you want to get more followers or you want to get, because I come dey wonder say, how Emmanuel go get belle? Na comedy o, my people. Because, but if una come see, una come see look the matter be say, you see this life wey person dey so, nothing no dey possible. So e no good say if una watch this kind thing for person page, una go begin insult the person. No blame the person wey e post am, because no be the person post am. Like me now, this video wey I dey put now, no be me put am o. Na wetin I see say e dey happen. Na the video wey dey go, una know Manuela now. If you go her page now, she dey post different different picture. She dey talk about different different comedy. She dey do different different things. She dey put am for Instagram page. She dey there. Everybody dey see am. The whole world dey see am. If you dey follow her, you go dey see everything wey she dey do. As I see this picture now, I say, ah, wetin be this one again, my people? Emmanuel don get belle. Na belle I dey see so, abi na something else? I begin look o, I come take torch, come on lamp, begin dey look. How many years this girl dey? This girl don reach 12 years. Say, my people, wetin dey happen? Hey, hey. Say life don reach like that. At least the girl dey exposed. People wey dey follow am too, they dey exposed. Im mama dey, papa dey there. I say, ah, this news wey I dey see so, I no believe am o. Say this thing wey I dey see so, this one pass me o. Some people dey talk say na true o. Some people say she get belle o. E don get belle o. They come begin dey carry am up and down. Me, I just pause. I just dey look them. I come dey look the news well well. I come take one eye dey look the thing like this. Dey think and dey imagine am, you know, as a mother. So I come dey look and say, this small girl, ha. Now I begin waka o, waka well well, dey find am o, until, my people, hey, wonder the session never end. I come see the video and the post wey be say she post am there, she put am there o. Hey, now say na belle be this. Na true say this girl get belle. Abi na we just dey look am dey see am. Because the people wey don first post am before, people don insult them o. Why una dey carry fake? This one no be fake news o. Una wan dey talk say why una dey carry fake news. If na the person personally snap herself, do Photoshop, put this thing for her page, make people come see. Why una come dey blame people wey e post am for am, people wey e follow am share am? Abi if good news reach person hand, e say make una follow am happy. You no go follow am happy. If good news reach person hand, and they carry the matter come give me, say, ah, I get good news o, I get belle o, I go follow am happy. Na say, ah, God, thank you o, this person don finally get belle o. Or if you win lotto now, you carry am come carry the good news come give me say you win lotto, I go follow you spread the news. Na say you no know so so person, and that one be blogger work o. This person, e don win lotto, na so we take dey do am. Na normal. Person no dey carry fake news. Like me now, if I never dey sure of that news, I no go carry am. I go make sure say I dey that news. I go wait first to know wetin happen for that news before me I dey carry am. That's why when I see this Emanuela, so, sorry, her name na Emanuela. This Emanuela, this comedy, this girl wey dey do comedy. If una look well well, una see say some people go don share am. Even some people share the news wrongly. Because they can actually dey think say Emanuela get belle, wey dey see am for her post. They don't even know say na Photoshop. So they even carry am wrongly. That's why me personally, I no wan jump into the matter wrongly. That's why I pause and I wait. Dey wait, dey take one eye, dey look road. Make I know wetin really happen for this picture. Whether na Photoshop, if na real picture, if na she post am, or na somebody put am there, me I come pause, I come dey wait, make I know wetin really happen for this belle wey this girl say she get, because I know say she dey young. And we know say nothing no fit happen. Nothing no dey possible. Everything for this life dey possible. But get some news, some rumor wey you personally go hear, you sef go pause, say, before I go broadcast this thing wey person tell me, make I go confirm am first, say na true. Before I go broadcast this news. That's why my people say, make una no vex say I carry this news come late. Because some blogger, when they carry this news that the first time, people blame them, say they carry fake news. But make una no blame them much, because no be fake news, because na she put am for her wall to show people. But me personally, I no carry this news. I wait, make I see am well well, make I listen, make I know wetin dey happen first before I go shook mouth put for the matter, because I don't want make I dey carry fake news for this platform. Anytime wey I carry news, I want make e be real. Anytime wey I dey give our people something, I want make e dey real. So the koko and the real matter and all this word wey I dey talk since, all this I dey run round up and down wey me I just dey talk since, I wan take the opportunity to tell una say she no get belle. So make I break the news for una, make una for hear wetin dey happen. Emmanuella wey una know, she no get belle. That post wey e dey there na Photoshop. So nobody should curse anybody, nobody should blame anybody. Say some people say get belle, some people say no get belle. Rumor just dey go up and down. Na Photoshop, she no get belle. To cut the story short, belle no dey there. So my amazing and lovely people, make una no vex I no carry this news come early. I wait make I for know wetin dey happen for this news before I go bring the news come give una. If not, I don see this news since yesterday, but I no touch am. I say make I wait first, come see am well well, listen, know wetin dey happen before I go carry the news come. So the main news now be say make una forget all the rumors una dey hear say e get belle, e comot, e belle no comot, e belle do this one. Make una forget all those things. The main news wey me I dey give am be say this picture wey una dey see so na fake. Emmanuella, she no get belle. Na that one be the koko for this matter wey just dey run since yesterday. Okay, so please, if na the first time wey you dey subscribe, if na the first time wey you dey watch my program and you never subscribe, abeg, make you no forget to hit that button wey say subscribe. And if you don subscribe already, I say thank you, God go bless you. Make una no forget to dey hit that button as well, that like button, make una dey press am. The notification button, make una dey press am. So anytime when I put any program, na una among the first people wey go come see the program. If you watch this video finish, you listen to wetin I talk about Emmanuella matter finish, say this belle na fake, and you come feel say you get anything wey you wan contribute for this matter, say this matter you know more about this matter, make una no forget to dey drop am for the comment section. I go see una for my next video. Thank you guys. God bless you.